أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به: وحكي أنه نودي على بيع عبد ليس فيه عيب إلا أنه نمام، فاشتراه من استخف هذا العيب، فلم يمكث عنده أياما حتى نم لزوجته أنه يريد التزوج بغيرك أو التسري، وأمرها أن تتخذ الموس وتحلق به شعرات من حلقه ليسحره. فصدقته وعزمت على ذلك، فجاء إليه ونم له عنها أنها اتخذت لها موسى. فجاء إليه ونم له عنها أنها اتخذت لها موسى وتريد ذبحك الليلة، فتناوم لترى ذلك، فصدقه فتناوم، فجاءت لتحلق فقال: صدق الغلام. فلما أهوت إلى حلقه أخذ الموسى منها وذبحها. Diceritakan bahwasanya ada seorang laki-laki disuruh, ditawari, nudiya itu asal maknanya dipanggil. Maksudnya ditawari untuk membeli, apa, menjual seorang hamba, disuruh untuk menjual seorang hamba sahaya yang tidak mempunyai aib hamba sahaya itu kecuali sebuting. Jadi ada orang menjual budak. Budak ini kadada aibnya. Bangsa anu begawinya bagus, rajin. Apa aja disuruh inggih terus si budak ini. Cuma sebuting aja aibnya, إلا أنه نمام, inya ini ketuju adu asah. Hobinya nih, ketuju banar anjur antar pander atau namimah. Itu aja sebuting. فاشتراه من استخف هذا العيب. Lalu membeli akan dia oleh seseorang yang menganggap remeh dengan aibnya si budak tadi. Ah, kada apa-apa jua, sekadar itu aja tak, anunya, penyakitnya kada apa-apa jua jar. Inya ketuju adu asah banar aja. Kawa aja kena diatasi. Nah, menganggap remeh. Lalu dibelilah olehnya ini si budak tadi. Bawa bulik ke rumah. فلم يمكث عنده أياما, balum lagi beberapa hari, kada sampai seminggu, sudah si budak ini نم لزوجته, baadu-adu lawan si istrinya, si bosnya nang menukar ini nih. Baadu. Napa jarnya? أنه يريد التزوج بغيرك. Oh, bos bini. Nah, bahasanya kan Allah nang bini bapander-pandernya. Oh, bos bini. Bos laki, bos bini ai. Handak kawin pulang. Dipadahkannya, lakinya handak bebini pulang. Awit tasarri, atau laki pian handak maambil budak hamba sahaya gasan dijadikan anu budaknya. Inya bahari hamba sahaya, milkul yamin, kalo boleh disetubuhi, boleh oleh tuannya bahari budak itu. Dijual, disetubuhi, dibawa guring, boleh. Halal hukumnya bahari. Wahini kadada lagi tasarri ini. Laki pian handak babini pulang atau handak maambil hamba sahaya, nah, selain pian. Lalu ai nang bini nah belisah, ya, biasa bebinian ya lah. Mendangar lakinya handak belaki inya, bah. Lalu si budak ini menyuruh si bosnya nang bini tadi, "Pian kaini aja, ini saran ulun," jarnya. "Pian ambil lading cukur." Lading cukur nang dahulu, nang panjang, nang belipatan itu. Musa itu artinya lading cukur. Ambil lading cukur, kena malam-malam pian apa, pian anu rambutnya sedikit, min halqihi. Min halqihi, kalau menurut dalam Ihya itu min qafahu, di burit tundunnya. Nah. Jadi ambil rambutnya pahatannya guring, laki pian guring, ambil rambut di burit tundunnya tu nah, lawan pisau cukur tadi pian karik. Sedikit gin, gasan apa? Liyushirahu. Supaya si budak ini kena mencariakan tukang seher untuk menyeher si laki tadi, biha dengan rambut tadi. Nah, sebagai medianya digunakan rambut tadi gasan mengguna-gunai si laki nih supaya jangan kawin pulang. Nah, ini dukun bertindak ngarannya. Jadi pian ambil rambutnya, pian tatak lawan lading cukur tadi. Bawa kena ka ulun, kena ulun bawakan ka dukun. Kita ulah aja laki pian tu supaya inya jangan bebini lagi. Ujar si budak tadi. Fasaddaqathu, lalu si bini bos tadi membenarakan lawan pander si budak ini, diasinya. Padahal kadada bukti napa-napa nih, laki handak bebini cuma mendangar pander ini tapangaruh lalu maasi. Nah, hati-hati. Allah Subhanahu wa taala memperingatkan dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Ya Allah taala. Eh orang-orang nang beriman, apabila datang kepada ikam orang nang fasik, nang kada jelas agamanya, membawa habar, kaini, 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 fatabayyanu. Jangan langsung diasi, dicek. Ujar bahasa wahini, cek and dicek dulu. Jangan langsung ditaguk. Dimamah-mamah aja tuh, dikulum-kulum aja. Jangan ditaguk. Cari dulu kebenarannya. Dibuktiakan dulu, bujur kada. Apalagi nang bawa orang kada waras aja misalnya. Ya Allah Ta'ala, fatabayyanu. Dicek dulu. Ini langsung ditaguknya pender si budaknya ini nih. Wa azamat ala dzalika, dan inya percaya banar lawan itu. Azamat itu nya mantap kepercayaannya. Faja'a ilaihi. Lalu si budak tadi mendatangi nang laki pulang. Ini orang adu asah nih. Inya sudah lain kejiwaan, ini penyakit jiwa ini nih. Jadi urang nang katuju mender urang, urang nang katuju namam ini, ini penyakit jiwa. Penyakit jiwa tu kan gegilaan aja pang. Ini masuk penyakit jiwa. Jadi amun ada bebinian atau lalakian nang bisi penyakit ini, itu berarti jiwanya kada beres. Mana apa guru ja bawa ke Sampang Lihum situ kah? Kada kawa. Lain dokternya nitu. Ke mana membawanya? Ke dokter jiwa, dokter hati nang maobati ini. Urang nang paham maobati ini nih, dokter jiwa, nah, dokter hati. Kada dokter jiwa nang dokter urang gegilaan tu lain, paham jua. Artinya ulama, bukan ulama lah. Urang nang paham di masalah hati, itu nang dicari dokternya. Karena banyak urang-urang wahini, urang nang hidup di zaman wahini ini nang bapanyakit jiwa, tapi kada merasa inya bapanyakit jiwa. Rasanya sehat aja, padahal jiwanya, nang jiwanya kada sakit nih, nang jiwanya kada garing. Inya bila garing, iban awak jua. Bila jiwa itu garing, ruh itu garing, iya nang baibadat koler. Bangun malam indah, babacaan rasa muyak, umpat di masjid batahlilan belisah, umpat jua tapi belisah, rasa diandaki. Paku picik burit unda jar. Nah, ini urang kada beres. Duduk kita sejam di sini nah, belisah. Baibadat, walaupun baibadat jua kadada nikmatnya. Kadada hati tu rasa nikmat waktu baibadat, rasa babacaan tu rasa nyaman, kadada. Apalagi sampai nang mau banyu mata turun waktu baistighfar atau maingat Allah, kada mau lalu inya. Nah, tu urang nang bapanyakit hatinya. Iban awak jua ya lo, bilanya bapanyakit, lemas lah, kada apa-apa lagi. Handak baapa aja, bamamakan indah, anta liur unda jar. Raja bingka tadi surung tu indah jua inya. Apalagi nang gogodoh karas banar aja. Inya liur garing. Jadi kaya apa supaya nyaman bamamakan? Liurnya tu disehatakan ya lo, artinya penyakitnya tu dibuangi. Nah, kaitu jua supaya nyaman baibadat tadi. Himat baibadat, rasa nyaman. Hati nitu dulu. Inya hati pang anunya lah. Iih. Ujar Nabi nang idza saluhat saluhal jasadu kulluh. Bila hatinya bagus, bagus jua sabukuan awak. Idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Bila hatinya rusak, rusak jua sabukuan awak. Utaknya rusak, pikirannya, ingganya bapikiran kada bagus. Ingganya lawan urang sangka buruk, itu rusak sudah. Kena tamuntung mamander, nah, ya sudah, rusak tadi pang. Karena mulai bapanyakit tadi. Jadi ini dasar urang nang kada beres jiwanya, lalu katuju gawinya maadu asa, inya katuju banar melihat urang bakalahi tu himung inya baampik. Dia amun ada di masyarakat nang kaya ini, nah, dimapai yo. Handak disarang samut gatal. Ya kalo. Didatanginya lakinya, lalu wa namma lahu anha. Diadu-adukannya pulang lawan lakinya tadi, si bininya, artinya diadu asahnya. Napa ujarnya lawan nang laki pulang? Annaha ittakhadhat laha Musa wa turidu dzabhaka lailata. Eh, bos laki, ujarnya. Tahu lah pian, bos bini itu, artinya ulun tahu rahasia nah. Bini pian itu malam ini, coba ja pian lah, cek lah, malam ini bini pian kena membawa lading, apa tadi? Lading cukur. Inya handak menyembalih pian. Jadi nang kaini kaini, inya manjur nang kaini kaini, lain pang supaya bamusuh. Rupanya inya hobinya nang kaitu. Bila kada menggawi ini, inya garing. Urang kaini ini. Anu bos ai, bini pian itu handak menyembalih pian. Amun dalam Ihya lain lagi kisahnya. Kisah ini jua, tapi ada tambahnya sedikit. Ujar nang si pembantu, si Abid ini lawan nang lain. Pian tahulah, Bini pian, bos ai, inya baselingkuh. Itu tambahnya dalam Ihya kaya itu. Bini pian, bos ai, baselingkuh. Jadi lawan nang laki dipadahkannya bininya handak kawin, lawan apa, lawan nang bini dipadahkannya lakinya handak kawin, lawan nang bini, lawan nang laki dipadahkannya bininya baselingkuh. Bini pian, bos ai, bisi pacaran pulang di belakang pian, ujarnya lawan nang laki. Jadi inya malam ini handak menyembalih pian supaya inya kawa kawin lawan pacarannya. Ha, ngarut banar lah ini anunya, tipu dayanya urang Namam ini. Amun pian kada percaya, bos ai lah, buktiakan malam ini. Fatanawam, pian pura-pura guring. Pian pura-pura guring. Litara dzalika, supaya pian tahu, melihat lawan gawiannya itu. Nang inya handak nyembalih pian tah. Pian buktikan sendiri malam ini. Tadi lawan nang bini masuk sudah pandernya. Lawan nang laki ni lagi. Ujar nang laki ni, fasaddaqahu. Lalu nang laki tadi membujurakan jua, maasi jua lawan pender urang ni nih. Fatanawama, lalu saat waktu malamnya pura-pura guring nang laki tadi. Handak membuktikan pender si khadam ni, si Abid ni nih, si hamba saya ni. Bujur kah biniku handak nyembalih aku malam ini? Faja'at litahliqa, lalu datang saat waktu nang sudah ditentuakan, datanglah nang bini membawa lading cukur tadi. Ini dipadahinya, disuruhnya maambil rambut. Padahal handak suruh ambil rambut aja, dipadahkannya lawan bosnya handak membunuh. Nih. Faqala, lalu ujar si nang bos laki tadi, "Sadaqal ghulamu." Melihat inya, bujur jua ujar si hamba sahaya ini. Biniku handak nyembalih aku. Falamma ahwat ila halqihi akhadzal musa. Maka tatkala si bini-bini tadi, nang bos bininya itu handak mencukur rambutnya di belakang, akhadzal musa minha. Si nang laki langsung menangkap tangannya, tak, ditangkapnya, diambilnya ladingnya oleh nang laki tadi. Wa dzabahaha, kada pikir panjang, sembalihnya bininya. Daripada aku nang matinya, baik aku nang mau menyembalih. Han. Sembalihnya bininya. Mati. Daur, daur. Faja'a ahluha, lalu datanglah keluarga nang bini tadi. Fara'auha maqtulatan. Lah, mereka melihat si nang bebinian tadi terbunuh. Faqataluhu, dikerubuti oleh keluarga nang bini, dipukulnya, dibunuhnya jua nang lakinya tadi. Jadi sama satu-satu. Seri. Gara-gara pander tadi, kan? Jadi hati-hati. Asalnya jadi si budak ini penyakitnya sebuting, inya namam aja penyakitnya. Amun beribadah penyembahyang, penyembahyang. Begawi rajin, cuma sebuting ja, muntungnya katuju adu asah itu ja. Jadi nang bos kada apa-apa jua ja. Maanggap remeh. Jangan maanggap remeh penyakit jiwa. Penyakit hati itu sedikit ja ada mahalang masuk surga. Sombong seujung apa, seujung jarum ja ada, kada masuk surga. Semalam ada hadis kalau la yadkhulul jannata nammam. Urang nang katuju adu asah ini kada masuk surga. Inya kenapa katuju adu asah? Adu asah itu asa muntung, cuma bakasnya di sini, jiwanya kada beres, kada katuju melihat urang lain bahagia, senang tu nah. Urang rukun ja kada katuju banar, lalu handak dicarinya diadunya. Dangsanak kah badingsanak pina rukun, diam. Nang badimapa, amun ada urang nang kaya itu, jangan dikawani. Nah, jangan dikawani. Yang tahu nang itu jangan dikawani. Tawaqa'al qitalu bainal fariqaini bi syu'mi dzalikan nammam, lalu terjadilah bunuh membunuh antara dua golongan, nang keluarga laki lawan keluarga bini, bebalasan nih jadinya. Ya nang semalam beserangan kampung gara-gara nah untung asalnya ada kampungnya. Indah kalu menyambat. Asalnya seikung aja lawan seikung, babawaan inya sakampungan, batungkihan. Bakalahi. Bisyu'mi dzalikan namam, dengan jelek jahatnya si urang nang katuju adu asah, adu domba tadi. Wa hukiya aidan anna rajulan matat ukhtuhu, falamma dufinat saqata min jaibihi fi qabriha dhahabun kana ma'ahu, faraja'a lailan wa nabashal qabra fawajadahu mumtali'an naran, faraja'a ila ummihi faqala laha akhbirini ma kanat taf'alu ukhti minal munkar, faqalat lahu la a'rifu munkaran illa annaha kanat takhruju lailan fatastami'u ala abwabil jiran ma yaquluna wa tanamma bihi, fa yaqa'u bidzalika bainahum fitnatun. Faqala huwa dzalik wa akhbaraha bil hal. Diceritakan jua bahwasanya ada seorang laki-laki mati dangsanak bebiniannya. Dangsanaknya nang bebinian ni meninggal. Lalu saat dikubur, gugur, apa, gugurlah, jatuhlah dari kantongnya di dalam kubur lahat si bebinian tadi, dangsanak bebinian tadi, dhahabun, amas. Rupanya membawa amas, apakah amasnya lah, dibawa gugur ke kuburan, tapatak. Kana ma'ahu, nang inya bawa bersamanya. Sampai di rumah cari-cari, kadada. Amas ni mana? Oh, tagugur di anu tadi, sangko. Faraja'a lailan. Lalu inya kembali malam hari ke kubur tadi, wa nabashal qabra, dibungkarnya kubur tadi. Sayang lawan amas. Dibungkarnya. Jadi hati-hati jua. Amun maanu kuburan itu barang-barang ditinggal, jangan, apa, ditinggali, jangan dibawa HP kah, ya lah. Karena gugur ke dalam kuburan, tertinggal HP-nya. Malam-malam benyanyi, HP tadi dalam kuburan. Ke mana, ke mana janya. Nah, bah, amun nang tebarung ada orang lalu itu mencincing am bukah tuh. Benyanyi di dalam kuburan situ. Ha, bisa mencincingnya bukah. Ada tahu HP lah. Nah, jadi ditinggal ya. Jangan bawa HP sama anu, mayat. Kalau tertinggal. Ditabuknya pulang kuburannya, dibungkarnya. Fawajadahu, sakali tabuka, inya temukan kuburannya itu mumtali'an naran, penuh lawan api, menggelugur. Faraja'a ila ummih, lalu inya kembali kepada mamanya. Nah, ini banyak terjadi, sering terjadi nang kaya ini. Cuma urang kadang-kadang melihat itu inya merahasiakan, dan kita pun wajib jua bila tatamu nang itu merahasiakan. Nang aneh-aneh itu kadang-kadang ya lah, nang penabukan kubur ni rancak terdapat. Ini buhan penabukan jua kisah lawan ulun ni. Rancak ujar sidin-sidin tu nang tatamu ni, nang aneh-aneh. Kadang-kadang ditabuk kuburnya itu, didalami kada dalam-dalam. Didalami, ditabuk, besurut pulang. Tabuk-tabuk, besurut pulang. Ada nang diluasi, bakipit pulang. Diluasi, bakipit pulang kuburnya. Ada nang karas di mana manabuk, besi nang ditabuk. Padahal musimnya musim hujan, kada musim panas kada, tanahnya ranyah aja aturnya, cuma karas. Ada jua nang kaya itu macam-macamnya. Nah, ada masalah. Ada masalah tu lawan nang mati, Allah Ta'ala menampaiakan. Nah, cuma bila buhan penabukan lah terdapat kaya itu, diam-diam aja. Simpan aja. Ambil iktibar gasan diri. Nah, jangan dikesah-kesahkan lawan urang banyak, urang lain. Kesian nang matinya. Didoakan aja mudahan inya diampuni Allah. Ya lah. Ini kita ni kada tahu berataan kaya apa matinya ni kada tahu. Ulun pun kada tahu jua nang kelalau-kelalau ini di mana kada tahu jua akhirnya. Samad ya kada tahu. Masih Abu-abu lagi. Ujar Nabi, ada urang nang sekilan ja lagi masuk surga, sekalinya neraka wadahnya. Ya kan? Ada jua nang sekilan aja lagi masuk neraka, harus surga wadahnya. Jadi kada tahu. Jadi kita banyak baharap lawan Allah, banyak berdoa, banyak meminta, mudahan selamat. Kayaknya doa terakhir adalah selamat dunia akhirat. Lalu akhir majelis kita selalu berdoa mudahan selamat dunia akhirat, jangan dunia aja selamat, akhirat selamat jua. Karena kadada nang tahunya, anu, imbah lepri habis nih, bapak kisahnya. Menang kah, kalah kah, seri kah, kada tahu. Selama lepri belum berbunyi, kada tahu. Amun lepri babunyi hanyar tahu kalah menangnya lah. Nang syaqiyan au sa'idan, apakah inya celaka atau beruntung? Ini banyak meminta, banyak mengharap lawan Allah. Nang paibadat kada tentu jua selamat lagi. Nang kada paibadat maginnya. Nang paibadat kada tentu jua selamat, nang kada paibadat maginnya. Ini maginnya jua kada tentu. Berdoa mudahan selamat dunia akhirat. Hibak api dalam kuburnya itu nyata ya, hangit. Handak bukah ke mana mayat? Faraja'a ila ummih. Faqala laha, lalu si dangsanak nang lalakian ini berkata lawan mamanya, "Akhbirini ma kanat taf'alu ukhti." Wahai mama, kisahkan pang lawan ulun apa garang gawian dangsanak ulun nang babinian ini. Minal munkari, daripada gawian mungkar, dosa napa nang inya pernah gawi dangsanak ulun ini waktu hidup. Pian pang nang takawan inya tarus. Faqalat lahu, ujar nang mama, "La a'rifu munkaran illa annaha kanat takhruju lailan fatastami'u ala abwabil jiran ma yaqulun wa tanamma bihi." Satahuku, ujar nang mamanya, inya itu bagus-bagus saja. Ada ibaratnya sembahyang, sembahyang aja. Yang bangsa umpat maulid, cangkal aja. Situ kemari. Yang bangsa umpat majelis, tulak aja. Tapi ada sebuting gawian dangsanak nyawa ni nih. Nang unda tahu nih. Annaha kanat takhruju lailan, inya itu saban malam biasanya keluar rumah. Bapa, fatastami'u ala abwabil jiran, katuju banar manguping di rumah-rumah tetangga. Nah, ini urang berpenyakit jiwa. Katuju apa? Kepo. Kepo nya ini kepo. Tuju mana kepo lawan urang. Ini banyak jua makhluk Allah Ta'ala nang tuju kepo ini. Handak tahu terus urusan urang nah. Telinga ini panjang. Alah RCTI. Nya penangkapannya. Inya katuju banar kepo. Katuju banar keluar rumah handak mendangar nang di anunya, dicarinya aib urang aja. Ma yaqul, apa nang dipander urang tu, dipandernya mendangari. Wa tanamma bi, lalu dianjur atarnya. Si ini bapander nang ini tentang si itu, dianjurnya ke sebelah. Dikesahakannya si anu nyawa, mender nyawa. Nah, kita sebelah ya pulang si anu nyawa, nyumpahi nyawa. Nah, jadi yang basasarikan urang. Ma kada bagus mun akhlak nang kini lah. Fayaqa'u bidzalika bainahum. Lalu terjadilah yang demikian antara mereka fitnatun, fitnah, kakacauan. Lalu bakalahian, bamusuhan, nang tatangga lawan tatangga kada bagus. Nang asalnya bakawan bamusuhan gara-gara inya nitu tadi. Faqala, lalu ujar dangsanak nang lalakian, huwa dzalik, nah iya tu mah eta. Dosanya. Kenapa garang jar nang mama? Ikam batakun, wa akhbaraha bil hal. Lalu ujarnya, inya mangisahakan kisah di kuburan tadi, ulun mae membongkar kubur ading, sakalinya api malulu. Api malulu. Inya kan kubur itu amun kada raudhatun min riyadil jannah atau hufratun min hufarin niran, ya lah. Amun kada kebun surga atau jurang neraka. Kebunnya aja, jar. Karena surganya belum. Karena kubur itu alamnya alam barzakh, belum sampai lagi ke akhirat, belum sampai, hanya di barzakh. Kita dari dunia, keluar dari dunia, masuk ke alam barzakh. Alam barzakh itu antara dunia lawan akhirat. Barzakh itu artinya pemisah antara dunia dan akhirat. Keluar kada kawa, mundur kada kawa, maju kada kawa. Urang nang di alam barzakh. Oleh karena itu, inya kan biasanya bahabarnya, badapatnya lawan urang hidup lewat alam mimpi, alam misal. Mimpi itu alam misal. Nang termasuk apa ngarannya? Jadi nang di alam mimpi itu biasanya gambaran-gambaran aja, model simbol-simbol aja, kada nang sebenarnya, kada nang sebenarnya. Tapi menunjukkan, bisa menunjukkan hakikat sesuatu. Urang nang misalnya di waktu hidupnya nih, waktu masih hidup ada bautang, kada tabayari hutangnya. Nah, inilah. Lalu pian tamimpi sidin itu nah. Pian tamimpi sidin mendatangi pian dalam mimpi, dalam keadaan babaju kada, basalawar kada, atau basalawar handap aja, atau basalawar cawat aja. Itu berarti urang itu ada masih sangkut paut harta lawan urang nang hidup. Bangkrutnya dalam kubur, tinggal selawar handap, tinggal selawar cawat, atau kada sing selawaran, batilanjang. Tadapat tamimpi pian, berarti urang nitu ada tuh sangkut paut lawan urang nang hidup. Makanya ada jan bilanya urang kematian, ya kalo, ahli warisnya berdiri lalu tak. Bila ada almarhum atau almarhumah nang terkait hutang piutang, maka silahkan mendatangi keluarganya. Itu dipadahakan supaya nang jelas dulu. Tahu, amun kada kawa membayari, minta rela dulu kena membayarinya. Jangan minta rela selajur, jangan jua lah. Dibayariakan. Amun kada, kena di dalam kuburnya bangkrut ini. Kasihan inya. Nah, misal, alam misal. Ya, nang badapat dalam mimpi lawan urang mati ta, ada nang kawa bapander inya, ada nang kada. Bila ruhaninya kuat, ruhani kita kuat, ruhani urang tu kuat, kawa bapanderan. Kawa bapanderan. Bila salah satu kuat, salah satu kada, kada kawa bapanderan. Ya, nang badiaman aja. Itu alam misal. Dan ujar Nabi, "Ar-ru'yatus salihah juz'un min arba'ina juz'an minan nubuwah," atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ada jua nang min sittin wa arba'ina, ada jua hadisnya. Mimpi nang saleh itu, mimpi nang bujur itu satu daripada 40 tanda kenabian bahari. Nabi, seorang nabi itu di antaranya wahyu datang lewat mimpi. Tapi kalau kita kada wahyu, ilham ngarannya bisa. Saya mimpi nang bujur. Wa akhbaraha bil hal, kisahkan lain. Afanallahu min dzalika bimannih, mudah-mudahan Allah Ta'ala, ujar sidin, maafiatkan kita daripada penyakit namam ini, penyakit namimah ini, bimannihi, dengan karunia-Nya. Nah, karena kamu kada karunia Allah, kada kawa jua. Ya, nang minta lawan Allah. Tanbihun, qala al-Hafidhul Mundhiri, ijtama'atil a'immatu ala tahrimin namimah, wa annaha min a'zamidz dzunubi 'indallahi azza wa jalla. Berkata Al-Hafidh Al-Mundhiri, ujar sidin, aku, apa, ijtama'atil a'immah, sepakat para imam-imam bahwa haram Namimah ini hukumnya. Adu asah ini haram. Artinya bila digawi berdosa, bila ditinggalkan berpahala. Wa annaha min a'zhamil dzunubi indallahi azza wa jalla, dan namimah ini di sisi Allah termasuk salah satu dosa nang ganal, dosa besar. Jadi kada hawai-hawai, ganal dosanya. Dan sepakat ulama, wa qad ittafaqal ulama'u ala annaha minal kabair. Wa hiya, dan arti namimah itu naqlu kalamin nasi ila ba'din ala wajhil ifsad bainahum. Maanjur pander urang kepada urang lain dengan tujuannya merusak, nah, merusak hubungan urang. Amma naqlul kalami nasihatan lil manquli ilaihi fawajibun. Adapun maanjur pander nang tujuannya manasihati lawan urang nang dianjur, fawajibun, maka wajib hukumnya. Mun tujuannya manasihati, kada apa-apa. Artinya nang dianu ini salah, kita handak membujurakan. Ujar guru anu, nah misalnya, ujar guru anu, gawian nyawa tu tasalah. Jar sidin. Nah, itu ngarannya manjur pander lo, jar. Manjur pander guru nih. Nah, itu ngarannya membujurakan, kada apa-apa. Khatimatun. Akhraja Syaikhani, tajiduna syarran nasi dzal wajhaini alladzi ya'ti haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin. Ini penutup masalah namimah ini. Mengeluarkan hadis oleh Bukhari Muslim. Ikam temui, ujar Nabi, syarran nasi, manusia nang paling jahat itu dzal wajhaini, urang nang bisi dua wajah, atau disebut urang nang bisi dua lidah. Alladzi ya'ti haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin, nang inya datang lawan nang urang lain nang kaini, lawan nang lain kaini, ini lain pulang lawan namimah. Dzal wajhaini ini, ini nang kaini misalnya. Lawan Pak Jengkot misalnya. Bah, memuji banar lawan Pak Jengkot. Ini kada maanjur atar pander, kada. Dzal wajhaini dzal lisanaini ini. Di hadapan Pak Jengkot, ulun misalnya memuji banar, maangkat banar. Kena lawan Panang Masran pulang. Datang jua. Memuji ulun lawan Panang Masran. Oh, pian ini, ini, ini. Tapi memburukakan lawan Haji Ekot. Cuma kada maatar pander Haji Ekot ke Panang Masran pang, kada, cuma memburukakan Haji Ekot tuh kitu, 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 ujar ulun. Lawan Haji Ekot, Panang Masran tuh kitu, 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 ujar. Nah, itu ngarannya dzul wajhaini. Urang nang bisi dua muha. Ini termasuk urang munafik. Bakawan ke sini, ambung, apalagi nang dompetnya kandal, bah, sudah. Coba kita ke sebelah pulang, maambung sebelah pulang, nyumpahi lawan sebelah pulang. Ini akhlak nang akhlak hantu berataan ini. Wat Tabraniyu, dzul wajhaini fid dunya ya'ti yaumal qiyamah wa lahu wajhani min nar. Meriwayatkan Imam Tabrani, ujar Nabi, urang nang bisi dua wajah ini di dunia, di dunia ni dua wajah, kelakuan nang kaya itu tadi, kena inya datang hari kiamat bisi dua wajah jua. Tapi istimewanya min narin, dari api. Jangan dua wajah dari amas ni api. Wa huwa wal Asbihani, man kana dza lisanaini ja'alallahu lahu yaumal qiyamati lisanaini min nar. Dan Imam Tabrani mengeluarkan hadis juga Imam Al-Asbihani, ujar Nabi, siapa nang inya bisi dua lidah kaya tadi, datang ke sini, ambung nang ini, jelekakan nang sebelah, datang ke sebelah, ambung nang ini, jelekakan nang sebelah. Adakah nang kaya itu? Banyak kaya lo. Urang apalagi nang membuat penjilat-penjilat ini, bah, ya banar. Tuh menjilat luang burit urang nih. Apalagi nang beduit nih, dijilatnya banar. Wahini apalagi zaman politik, bah, kada dah. Situ kamari inya, bila ini kada menguntungkan, bukah inya ke sini. Bila ini, nah, situ pulang, coba lihat pian di TV ini tuh. Banyak banar nang ini. Napa itu? Munafik. Munafik aja pang itu. Dimapa? Amun negara isinya nang di atas-atasnya bubuhan munafik ni bah. Mauk kita. Lawan Allah Ta'alanya lagi manu. Ini untung apa? Mudahan aja nah ya lah. Kada jadi disahakan apa ngarannya? Nang melegalakan pabrik minuman keras di Indonesia. Mudahan bujuran kada jadi. Amunnya dilegalakannya, disahakannya, artinya legal, resmi, atau kada apa-apain lagi. Haur mabukan aja berataan orang Indonesia ini kan. Haur teler berataan, legal. Ini nang kada legal ininya gininya. Haur mereng aja. Apalagi disahakannya bah, habis am. Mudahan kada jadi aja lah. Bahaya banar itu. Karena boleh di warung mana aja bajual boleh. Ngaran minuman itu amun dilegalakan ini legal, sah. Atau kalau dilapor-laporkan ke polisi. Ini orang-orang anu isinya nih, bapahan sudah zamannya. Dan selamat aja kita ya, lawan anak buah kita, anak cucu berataan. وقال الغزالي ذو اللسانين من يتردد بين متعاديين ويكلم كلا بما يوافقه. Ujar Imam Ghazali berkata, urang nang bisi dua lidah nini bolak-balik kepada dua orang nang bamusuhan. Nah, dua orang nang kada bakatujuan nih. Lalu inya bapander lawan masing-masing itu dengan nang disukainya. Ya, tadi lawan Panjaikot maambung, kena datang. Lalu pulang masalah maambung pulang. Nah. وقل من يتردد بين متعاديين إلا هو بهذه الصفة. Dan jarang banar urang nang katuju jilat sana jilat sini ini nih, kecuali inya ada bisi sifat itu di dalam hatinya. Nah, bisi sifat dua, kepala dua ini. وهذا, ujar sidin, عين النفاق, ini munafik semata-mata. Munafik semata-mata, kepala dua. Kepala dua ini ngalih ya Allah. Ini akhlak nang jelek banar. Nang ujar Nabi tadi, bilanya di akhirat kena dua jua kepalanya, tapi api neraka. والعياذ بالخلق. Mudahan Allah Ta'ala melindungi kita daripada sifat nang kaya itu. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa dan kesalahan kita, zahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapa kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan rahmat yang luas kepada kita semua, rezeki yang luas dan halal, segala hajat kabul, mati iman sempurna, selamat dunia akhirat dan masuk surga, berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إن لنا ذنوبا فيما بيننا وبينك وذنوبا فيما بيننا وبين خلقك. اللهم ما كان لك منها فاغفره، وما كان منها لخلقك فتحمله عنا، وأغننا بفضلك إنك واسع المغفرة. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الموجود في كل زمان. الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المعبود في كل مكان. المعبود في كل مكان. مكان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المذكور بكل لسان. المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المعروف بالإحسان. المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. كل يوم هو في شأن. كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الأمان، الأمان. الأمان، الأمان. من زوال الإيمان. من زوال الإيمان. ومن فتنة الشيطان. ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان. يا قديم الإحسان. كم لك علينا من إحسان. كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم. إحسانك القديم. يا حنان يا منان. يا حنان يا منان. يا رحيم يا رحمن. يا رحيم يا رحمن. يا غفور يا غفار. يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا. اغفر لنا وارحمنا. وأنت خير الراحمين. وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد. صلى الله على سيدنا محمد. وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.